ìṣàṣekiri fọlọ́hún ọba mi olóró kòkó dẹ lọ́ba kan olófíwẹ́ kò dẹ láfíjọ ṣùgbọ́n kàjá láàyò kan o. Mímọ́ ni bọ́ba ìlàyé, ọba ńlá ni tẹ́ni kò lè rí. Wúlẹ̀ forúkọ tó jorú kọ lọ, ọba ńlá ni tẹ́ni kò dàmọ́. Tó fọhùn lára gbogbo nǹkan pátá. Ojú tó rí ẹ kò sí jojúmọ́, etí tó ń bọ́ ẹ kò sí yétímọ́. Ọba ńlá ni tá a tún sádì, ọba fún ni wọ́n ṣe rí gún. Ọba pani tó tún jí ni, ọba kò ní lóru tí ò ní tò gbé. Afúnilówó tí ò ní náwó. Ọba fi ni hàn, àfinipamọ́. Agbẹniga tó tún rẹ ní nílẹ̀. Ọba kò búyọ lára àlàyé, ọba tó yọ àlàyé nínú òkú. Ọba tó ń kọsán bọnú òru, ọba tó ń korú bọnú ọ̀sán. Pàpẹ ọlá, pàpẹ ìmọ̀, pàpẹ ògo, pàpẹ iye, pàpẹ ọrọ̀, pàpẹ oore. Ìṣàṣekiri fọlọ́hún ọba mi, olóró kòkó dẹ lọ́ba kan, olófíwẹ́ kò dẹ láfíjọ, ṣùgbọ́n kàjá láàyò kan o. Ìròyìn ẹ kọjá bẹ́ẹ̀ bá ṣe ròyìn yẹ, Okiki o. Okiki Anobi ó máa wẹ̀yàn lọ́hùn ọba, wọ́n dókè àmbásádọ̀rò yán lọ́hùn fún wa. Aṣàtìmọ̀pẹ̀ àkàndá ọlọ́hùn nìyẹn, ṣùgbọ́n mọ́ gbàgbé láti ṣàdúrà fún wa. Torí àmọ̀ pé ọlọ́hùn ọba fún ẹ láṣẹ. Èmi kọ́ aláwọ̀ mi ni, èmi kọ́ aláwọ̀ mi ni. Torí pé ohun tó lọ́hùn bá kọ́ láti ṣe kò sẹ́dá tó lè ṣe. Ohun tó lọ́hùn bá parí ò lè dáhùn parí. Ẹ̀dá ò lè sáré ju ká dára ìyẹn ti dájú. Ṣubú ọ̀nà láàyè wọlé tó lè láàyè wọlé ìláyè lọ́láhùn aláhùn akíbá wọláhùn láwá lákùn wọ́ta ilá abẹ́lélá. Ẹ bá mi wí. Ṣubú ọ̀nà láàyè wọlé tó lè láàyè wọlé ìláyè lọ́láhùn aláhùn akíbá wọláhùn láwá lákùn wọ́ta ilá abẹ́lélá.